Witam Państwa bardzo serdecznie. Witam również mecenasa kanału Zakazane Historie, Samorząd Województwa Lubelskiego, który jest organizatorem programu Warto być Polakiem. W moim dzisiejszym filmie przedstawię Państwu postać rotmistrza Jerzego Sosnowskiego, jednego z najgłośniejszych polskich szpiegów w przedwojennej Polsce. Jego informacje wskazywały na to, że Niemcy razem z Sowietami szykują się do ataku na Polskę, ale pomimo tego został oskarżony przez polskie władze o zdradę i aresztowany. Dowiecie się, dlaczego tak się stało i czy te oskarżenia były słuszne. Wieczorem 27 lutego 1934 roku w berlińskim mieszkaniu barona Georga von Nauen-Sosnowskiego zjawiło się prawie 80 gości. Byli wśród nich artyści, biznesmeni, politycy, dyplomaci i przedstawiciele niemieckiej arystokracji. Wszyscy liczyli na dobrą zabawę, która potrwa do rana. Ale tak się nie stało. Chwilę później pod kamienicę, w której mieściło się mieszkanie barona von Nauen-Sosnowskiego, podjechało kilka samochodów osobowych i 2 ciężarówki, z których natychmiast wyskoczyło kilkudziesięciu policjantów. Kierowani przez komisarza kryminalnego Kubickiego natychmiast przystąpili do akcji. Aresztowali barona Sosnowskiego i wszystkich jego gości. Przewieziono ich następnie do siedziby głównej Gestapo. Po przesłuchaniu zostali umieszczeni w areszcie. Jedynym, który tego uniknął, był oficer niemieckiej Abwehry Günther Rudloff, który stwierdził, że znalazł się w mieszkaniu barona Sosnowskiego służbowo. Tak właśnie zaczęła się afera szpiegowska Jerzego Sosnowskiego, bo tak brzmiało jego prawdziwe nazwisko, który był oficerem polskiego wywiadu. Kilka miesięcy później Sosnowski został skazany przez niemiecki sąd na dożywocie. Skazano również jego kochanki Irenę von Jena na dożywocie, a Benitę von Falkenhayn i Renatę von Natzmer na kary śmierci. Zanim Sosnowski zaczął szpiegować Niemców, miał już za sobą wiele doświadczeń zawodowych i życiowych. Urodził się w 1896 roku w rodzinie szlacheckiej, legitymującej się herbem Nałęcz. Jego ojciec był współwłaścicielem firmy budowlanej w Lwowie, co gwarantowało rodzinie finansową stabilność. Już w gimnazjum Sosnowski zaczął działać w piłsudczykowskim Strzelcu. Gdy wybuchła I wojna światowa, wstąpił do 1. Pułku Piechoty Legionów, zdobywając swoje pierwsze szlify wojskowe. Gdy Austriacy zaczęli wcielać legionistów do swojej armii, Sosnowski znalazł się w jej szeregach i skierowano go następnie do szkoły oficerów kawalerii. Po jej ukończeniu jako podporucznik walczył na froncie rosyjskim. W listopadzie 1918 roku zgłosił się do tworzącego się polskiego wojska i brał udział w wojnie polsko-bolszewickiej. Za odwagę w walce został uhonorowany Krzyżem Walecznych i Orderem Virtuti Militari oraz mianowany rotmistrzem. Potem znalazł się w dyspozycji oddziału drugiego, czyli polskiego wywiadu. Formalnie jednak oficerem oddziału drugiego Sosnowski został dopiero w styczniu 1925 roku. To właśnie wtedy wysłano go do Paryża, skąd po jakimś czasie przeniósł się do Berlina. Tam miał zorganizować placówkę tak zwanego wywiadu głębokiego.
Przykrywką do niej miała być legenda ekscentrycznego barona Georga von Nauenz-Sosnowskiego i stajnia koni, z którymi występował na wielu zawodach hippicznych, odnosząc nawet sukcesy. Oprócz tego wszystkiego Sosnowski miał jeszcze w sobie coś, co bardzo ułatwiało mu szpiegowską działalność. Otóż potrafił być duszą towarzystwa i rozkochiwać w sobie kobiety. I Sosnowski wykorzystywał to przy każdej nadarzającej się do tego okazji. Jako pierwsza w jego sidła wpadła Benita von Falkenhayn, która została jego kochanką, ale i szpiegiem. Co ciekawe, szpiegiem Sosnowskiego został również jej mąż, Richard von Falkenhayn. Dzięki Falkenhaynom Sosnowski dowiedział się o udziale niemieckich oficerów w sowieckich ćwiczeniach wojskowych i rewizytach oficerów sowieckich w Niemczech. W sidła Sosnowskiego wpadły również Irene von Jena, pracownica biura budżetu niemieckiej Reichswehry, oraz Renate von Natzmer, zatrudniona w jej dowództwie. Pierwsza z nich przekazała Sosnowskiemu informacje na temat tajnych ośrodków szkoleniowych niemieckiej armii w Związku Sowieckim, gdzie Niemcy testowali prototypy nowej broni i nowe metody walki. Równie cennych informacji dostarczyła Sosnowskiemu druga z nich, przekazując mu kopię planu niemieckiej gry wojennej przeciwko Polsce, który zawierał szczegółowe dane na temat sposobu mobilizacji niemieckiej armii i prowadzenia przez nią wojny. Gdy Sosnowski zażądał od przełożonych na ten cel 40 000 marek, ci odmówili i zrobił się problem. Centrala w Warszawie zaczęła podejrzewać Sosnowskiego o zmowę z agentką celem uzyskania wymiernych korzyści, a poza tym była przekonana, że dokument mógł zostać spreparowany przez Niemców. W rezultacie tego Sosnowski zdeponował pozyskany dokument w bankowej skrytce i dopiero po kilku miesiącach przekazał go do centrali w Warszawie. To tylko wzmocniło podejrzenia wobec niego. Ale Sosnowski miał w Niemczech wiele innych agentek. Niektóre z nich informowały go nawet o tym, że zostały podesłane mu przez niemiecką Abwehrę. Tak było między innymi w przypadku pani von Bockelmann i pani de Camp. Agentem Sosnowskiego został również wspomniany już przeze mnie oficer Abwehry Günther Rudloff, który przekazał mu informacje dotyczące współpracy wywiadów niemieckiego i sowieckiego na terenie Polski. Ale Rudloff zapewniał również Sosnowskiemu ochronę przed działaniami policyjnymi i kontrwywiadowczymi strony niemieckiej, rejestrując go jako współpracownika Abwehry. Dzięki temu Sosnowski był po prostu w Niemczech nietykalny. Ale tak było do czasu, gdy nie zajęło się nim Gestapo. Po jakimś czasie Gestapo zwerbowało baronową Ksenię von Hoyer i aktorkę Leę Kruse, które także zostały kochankami Sosnowskiego. Gestapo zwerbowało również Hermana Szpigla i jego służącego. To właśnie oni zaczęli dostarczać Gestapo szczegółowej wiedzy na temat Sosnowskiego. Na początku 1934 roku Sosnowski wiedział już, że został namierzony i musi jak najszybciej opuścić Niemcy. Zamierzał tego dokonać podczas hucznego przyjęcia, jakie miało odbyć się wieczorem 27 lutego 1934 roku w jego berlińskim mieszkaniu, na które zaprosił elitę towarzyską Berlina. Tyle tylko, że jego ucieczkę uprzedziło Gestapo, które nakazało berlińskiej policji aresztowanie wszystkich jego uczestników. W kwietniu 1936 roku, po prawie 14 miesiącach pobytu w niemieckim więzieniu,
Sosnowski wraz z 11 innymi ujętymi polskimi szpiegami został wymieniony na przejściu granicznym w Zbąszyniu na 9 niemieckich agentów ujętych przez polskie służby. Jednak gdy znalazł się w Warszawie, nie czekały na niego splendory i odznaczenia za jego szpiegowskie dokonania w Niemczech. Było nawet odwrotnie. Został osadzony w areszcie oddziału II i poddany śledztwu, które miało ustalić, czy nie poszedł na współpracę z Niemcami. Prowadzący to śledztwo oficerowie oddziału II najbardziej drążyli wątek jego relacji z Rudloffem, usiłując ustalić, kto dla kogo pracował. Czy Rudloff dla Sosnowskiego, czy też Sosnowski dla Rudloffa. Mijały kolejne miesiące, a Sosnowskiemu nie przedstawiono żadnych zarzutów. W proteście przeciwko zaistniałej sytuacji Sosnowski podjął głodówkę, a potem próbę samobójczą, na szczęście nieudaną. Dopiero w marcu 1937 roku został formalnie oskarżony o zdradę i malwersację funduszy służbowych i przeniesiony do wojskowego aresztu śledczego, gdzie miał oczekiwać na proces. Gdy ten wreszcie się zaczął, nie uwzględniono jego wniosków dowodowych i nie włączono do akt procesowych sporej części materiałów ze śledztwa, uznając je za całkowicie bezwartościowe. 17 czerwca 1939 roku Sosnowski został skazany na karę 15 lat pozbawienia wolności oraz 200 000 złotych grzywny. Wyrok nie był jednak prawomocny, a Sosnowski zamierzał złożyć apelację. Tyle tylko, że nie zdążył, bo wybuchła wojna. Jak wyglądały dalsze losy rotmistrza Sosnowskiego, tego do końca nie wiemy. Według jednych źródeł po wybuchu wojny miał zostać ewakuowany na wschód, a potem miał zostać zastrzelony, aby nie wpadł w ręce wroga. Według innych źródeł miał zostać tylko postrzelony i trafić do szpitala, z którego potem wydobyli go Sowieci. Miał później zostać przewieziony na Łubiankę i zgodzić się na współpracę z sowieckim NKWD. Czy tak rzeczywiście było? Tego nie można przesądzić, nie mając dostępu do rosyjskich archiwów. Tak czy inaczej, kluczowym pytaniem pozostaje to, czy Sosnowski był niemieckim szpiegiem, czy też nim nie był. Odpowiedź na to pytanie nie jest łatwa, albowiem wiedza, jaką dzisiaj dysponujemy na jego temat, mogłaby posłużyć do udowodnienia obydwu tych skrajnych tez. Spójrzmy jednak uważnie na sprawę dowodów, które miały przemawiać za zdradą Sosnowskiego. Otóż niezaprzeczalnych dowodów na jego zdradę nie znaleziono. Pomimo tego, że przez wiele miesięcy przetrzymywano go w nielegalnym areszcie oddziału II, poddając go presji i szykanom. Nie dano mu nawet szansy na to, aby udowodnił, że zdrajcą nie jest. Bo jak wytłumaczyć fakt, że z akt procesu zniknęły dokumenty, które mogłyby świadczyć na jego korzyść? Na przykład te, które przekazał jego niemiecki adwokat Fritz Ludwig. Jak wytłumaczyć wreszcie to, że nie dopuszczono na procesie wskazanych przez niego świadków? Jest jasne, że za tymi działaniami stali jego koledzy z oddziału II, którym zależało na jego skazaniu. Byli wśród nich pułkownik Stefan Majer, kapitan Stefan Maresz, kapitan Adam Witkowski i podpułkownik Antoni Szymański. Ten ostatni zasługuje na największą uwagę w kontekście ferowania przeciwko Sosnowskiemu oskarżeń. We wrześniu 1929 roku Szymański objął stanowisko kierownika referatu Niemcy
w oddziale drugim. I właśnie wtedy zetknął się z dokonaniami szpiegowskimi Sosnowskiego. Szymański najpierw zakwestionował dokonania Sosnowskiego, a potem zrobił z nich użytek dla własnych korzyści. W 1931 roku pod pseudonimem Mars opublikował pracę zatytułowaną Siły zbrojne Niemiec, w której zamieścił informacje pozyskane przez Sosnowskiego. Praca ta spotkała się z uznaniem sztabu generalnego i zbudowała mu silną pozycję w wojsku. Dzięki niej został potem attaché wojskowym w Niemczech. Ale Szymański zawsze marzył o pozycji, jaką zdobył w Berlinie Sosnowski i dlatego od początku był do niego źle nastawiony. O relacjach, jakie istniały pomiędzy Szymańskim a Sosnowskim, może świadczyć fakt, że gdy Sosnowski został aresztowany przez berlińską policję i czekał na proces w areszcie, Szymański nie zrobił nic, aby znaleźć mu adwokata, który potem został mu przydzielony przez niemieckie władze z urzędu. To Szymański miał więc motyw, aby oskarżyć Sosnowskiego o zdradę i zniszczyć mu karierę. I Szymański zrobił to umiejętnie, rękami swoich kolegów z centrali w Warszawie. W moim następnym filmie opowiem Państwu o powojennych losach dzieci hitlerowskich dygnitarzy. Dowiecie się, jak żyły i czy potępiły zbrodnicze czyny swoich ojców. Ten film zatytułowałem Dzieci Hitlera. Gorąco zapraszam do oglądania. Dziękuję za liczne komentarze moich filmów i wpłaty. Gorące podziękowania składam mecenasowi kanału Zakazane Historie, samorządowi województwa lubelskiego, który jest organizatorem programu Warto być Polakiem. Celami tego programu są między innymi pielęgnowanie polskości, ochrona narodowego dziedzictwa, a także pamięć o bohaterach i przywołanie postaci godnych do naśladowania. Dziękuję za wsparcie kanału Zakazane Historie srebrnym patronom, wśród których są pan Dariusz Kwoka, pan Grzegorz Łojko, kantor internetowy.pl oraz biosna.pl. Zachęcam wszystkich do dalszego wspierania mojego kanału. Wszelkie informacje na ten temat znajdziecie w opisie pod filmem.